Ilate has many significant with the life of El Molo people. For centuries, many centuries, our ancestors have been using Ilate for all their cultural practices. Without Ilate, they cannot use harpoon in fishing. You cannot go for hunting a strong animal like crocodiles. They cut a special part of Ilate to make a strong rope for hunting hippo. They are using Ilate during marriage because long time ago they used this raft as a dowry. Also during a ceremony of burial. Ilate has played a lot of significance in the life of the El Molo people since time immemorial. Yes. Lenkotok. Ore apa pee kipuku nikidol kuna tokitin ninye itibirinyeki ilparroi, ninye itibirinyeki yeyioto nikintapetaa nkerai pee kipuku taa nikidol taa kuna tokitin itibirr yeyio nikiya yiok. Ninye taa apa pii Olmolo nikidung'u nkaji nikipik loom neeni nkorkor. Neeni nkorkor nisiap temparroi nisiap tosuuti neyieyioto. Kulo siran ninye taa apa kirreten iyiok ninye nkilani ang'. Aradi kuna parru kintibirie indong' ake mparru nipiyakaki nichet sarad ninye kimiraki iyiok irmosor nikintapaash orrantile pee king'asu neya errantile nikinyang'unyie ntare. Ng'urai taa kulo tung'anak nechet nepirudup nechet inyang'i tare neirin nepik nkwe loopik taa mara iyiolo taa ajo orikara ninche oopik orikara naa eeta nkang' ale kapana mepik likae moloi Duduma nkang' ang' anaang' origayia ninche naapik tirmon nkejek ng'ole dei kilotu aitei aapik isaen tirmon apa natii iyiok nkejek kuna shang'it naa kuna tokitin ninye taa ikirip iyiok tana parroi ninyang'aa taa irmusungu. Kaaji nkarna Titinka. Naa ilparroi taata alotu alimu lomon lenye naa naiko yiok teneretisho ake yiok Olmolo. Apake ntoki nikinyayie yiok mpaso ilparroi ake eing'uaa. Ilparroi ninye kinteinye ilkadis. Ore ilparroi eitashe keoro mparru enye naa keetae naitibirunyeki ina toki. Ore enapeyieki kaanyu naa lodok. Idol kaanyu ninye eremieki nkare, ninye eremieki isinkirr, ninye eremieki iji. Naa intomonok ake napeei ninye, kepeei. Ore enkai kesheti ninye ena naremieki ilkinyang'in. Ore maku narukieki isinkirri kepeei newuon ake aa ilparroi eing'uaa nena toki pooki. Kirit waarieki nkare ilparroi ake eing'uaa. Ore ele parroi, ore ele kadis etudung'uaki taa kelotu aret iyiok taa mbaare nikinyayie mpaso. Ore apa ewuon nimikiata swam naemishoreki, swam olmolo ninye ele kadis. Amu ore piiyem ntito, ore entoki niyau natowuana engarri nanap iniang' naa ilkadis. Ore entoki pookin nikinyayie yiok Olmolo mpaso naa ilparroi openy eing'uaa. Ntoki taa naaku apake endaa ang', sinkirr likinya, iji mpaka ilkinyang'. Ilturrur openy mear ilparroi toontokitin apa naanya Olmolo. Ore likae sinkirr pooki ilparroi ake. Kera naa ilparroi teyiok. Ntoki supat naretito yiok tanaa nkabila ang' elng'olo. Kore taa ilmarei lang' peeji ilng'olo, meetae nkae toki nara ninche mpasu olparroi.